بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана, иншааллахӀ, бисмиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, и Ӏумдатул Ахькам чуьра Китабул Джихад вай чекхделира, и вай дуьххьара дӀаюхур ду вай, оцу вай ма-алларе, вай долочу хенахь ма-алларе, и Ӏумдатул Ахькама дуьххьара хьадис тӀера хьаоьцур ду вай, цӀаночу юхур ду вай. И Китабу Тахара аьлла долаш ду яра, иза глава чистота хуьлу-кх цунах, гӀазкхийн маттахь аьлча, чистота хуьлу иза, аьлча очищение хуьлу иза, иза цӀано яр ду-кх иза. ЦӀано яр ду иза нохчийн маттахь аьлча. И дуьххьара хьадис хьаоьцур ду вай тахана, иншааллахӀ. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، Ӏумаригара деана хьадис ду яра: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، Делан Элчано олуш хезира шена аьлла: إنما الأعمال بالنيات аьлла. Бакъволу хӀора Ӏамал а, бусулба саго еш йолу хӀора Ӏамал а шен нийяте хьаьжжина хир ду шуна боху цо. Шен бакъволу цо мел йийр йолу Ӏамал а цунна шен нийяте хьаьжжина хир ю шуна боху. وإنما لكل امرئ ما نوى. И АллахӀигара цунна йолуш йолу ял а цунна нийяте хьаьжжина хир ю шуна боху. Цунна нийят цӀена хилахь, цӀена йоккха ял хир ю цунна, цунна нийят тиша хилахь, гӀийла ял хир ю цунна. فمن كانت, цул тӀаьхьа Делан Элчано масал даладо ша бохучунна. ХӀун боху ду иза? Яра муьлххачу Ӏелам саго шайн дай, шен жайна долочу хенахь, окху хьадисца долаш ду яра. Яра массарна хаа дезаш хьадис ду яра, яра деза долу дела, кхуьнгахь доккха маьӀна долу дела, Ӏеламчу наха долийна кхуьнца царна шайн мел долу жайна. И إنما الأعمال بالنيات бохуш дерг дуй. Бакъволу Ӏамаллаха, цунах хуьлуш йолу ял а шен нийяте хьаьжжина хир ю боху Делан Элчано. И цо окхо бохург ду, и хӀора Ӏамал а цунна нийят деза боху цо. Нийят доцуш цхьа Ӏамал хуьлуш яц шуна боху. И нийят хила дезаш ду хӀора Ӏамалан. И цу нийят хьаьжжина, масалан, хьо дӀагӀуттуш ву, хьо луьйчуш ву, масалан. Хьо луьйчучу хенахь, хьан нийяте хьаьжжина хьуна цунах ял хир ю. Хьо просто шел волу охладиться дан лийчаш йолуш ву хьо, хьайна тӀера хи даккха лийчаш йолуш ву хьо, тӀаккха ламаз кел даккха лийчаш йолуш ву хьо, и тӀаккха хьан мел дика къастош дерг хӀун ду? Хьан даг чохь долу нийят ду. Кхин хӀумма а дац. ТӀаккха цундела хьуна тӀехьаьжча один и тот же болх бу цо беш берг, но ниятгахь тайп-тайпана ду иза. И, масалан, джихадехь бусулба саг ара волу, цо джихад до, цхьаболчу кхоъ ву, масалан. Цхьаъ цӀе Делан дуьхьа, цхьаъ а хӀума ца эшаш цунна, цхьаъ а дуьненах хӀума ца эшаш цунна, АллахӀан дуьхьа араваьлла ву иза гӀазот дан. И цхьаъ ву шолгӀа верг, иза же цунна йистехь, цунна букъ тоьхна тӀом беш ву, цунна, иштта Делан дуьхьа ният ду цунна, амма даьхни деза цунна. Трофей еза цунна, цу дуьхьа араваьлла ву иза. КхоалгӀа верг цӀена трофей дуьхьа араваьлла ву. И кхо а тӀехьаьжча вайн цхьатерра ву, амма церан ял массеран а тайп-тайпана ю. Массеран а тайп-тайпана ю. Дуьххьарчунна юьззина ял хир ю, Дала хастийна верг хир ву иза, шолгӀа верг цунна ах ял хир ю, кхоалгӀачунна и дуьнен чохь хилла йолу трофей бен цунна цхьа а хӀума хир а дац. И трофей хир ю цунна, яллах цунна цхьа а хӀума хир яц. Но джихад, иза джихад дан йиш йолуш ду, Ӏеламчу наха ма хьахдарий, иза чисто для трофея тӀом беш иза валахь, тӀом бан йиш йолуш ву иза. Иза къа дац. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى боху цо. ХӀоранна а шен нийяте хьаьжжина хир ду шуна. فمن كانت, цул тӀаьхьа масал даладо Делан Элчано, окху дуьнен чохь йолуш йолу уггар еза Ӏамал царна масал даладо цо. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله، فهجرته إلى الله ورسوله боху. И Делан дуьхьа хӀижрат дан, шен ширк долчуьра, шега дин ца леладайчуьра, шен паргӀат бусулба пачхьалкхе дехьавала, араваьлла волу саганна, цунна нийята, иза иштта аравала нийят хиллехь, цунна нийята, Дала цунна кхоччуш хьалур ду шуна боху, цунна бакъволу цо деш долу хӀижрата Делан дуьхьа а ду шуна, Делан дуьхьа а ду шуна, Элчан дуьхьа а ду шуна боху. Амма боху цо, кхин цхьа аравала йиш йолуш ву хӀижрат дан. Амма цунна хӀижрат дац, шен ширк долчуьра ара а ваьлла, бусулба пачхьалкхе ваха шен нийят дац цунна. Цунна зудчун дуьхьа, зудчун дуьхьа воьдуш ву иза. Масалан, цхьамниге чатта а йиттина, зуда яле воьдуш ву иза. Масалан, Франци хуьлийла иза, кхечанхьа хуьлийла иза. فمن كانت هجرته لدنيا يصيبها боху. Окху дуьненан хӀуманна дуьхьа иза водахь боху хӀижрат дан. أو امرأة боху цо. И цул тӀаьхьа масал далийна, кху дуьненахь хила йиш йолуш долу хӀума хӀун ду? Сен тӀехула деш ду обычно боьрша наха хӀижрат? Зудчун тӀехула деш ду. Цундела, أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه аьлла цо. Цо дина долу хӀижрата ша динчун дуьхьа ду шуна боху цо. Зудчун дуьхьа динехь, зудчун дуьхьа ду шуна, балхана дуьхьа динехь, балхана дуьхьа ду шуна, Делан дуьхьа динехь, Делан дуьхьа ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и ша дийцина долу къамелна масал даладо Делан Элчано. ХӀижрата, иза цхьатерра ву и кхо и саг дӀавоьдуш верг. Цхьаъ зудчун дуьхьа воьдуш ву, важа шен болх бан воьдуш ву, торговлин дуьхьа ву, кхоалгӀа верг шен ширк долчуьра ара а ваьлла, шега дин ца леладайтун дера, шега дин леладайтчиг ваха араваьлла ву, цундела, Цундела и церан Ӏамал церан нийяте хьаьжжина, царна ял хир ю аьлла Делан Элчано билгал доккху хьадискахь. Цундела и хьадис доккха хьадис ду, доккха маьӀна долуш хьадис ду. И цундела хӀораммо а шен даг чохь долуш дерг кего деза, ша цхьа Ӏамал ялай, ша хӀун лууш ву, ша сен деш ду иза. Амма вай цхьаболчара ма леладарий, ас нийят до я хьайнех делкъа диъ ракаӀат ламаз дан бохуша, иза Делан Элчангара деана дац, нийята Ӏеламнаха ма хьахдарий даг чохь хила дезаш ду. Нийятана меттиг даг чохь ю, маттехь яц. Маттехь яц нийятан меттиг. Иза цхьанна Ӏеламстагера деана дац, иза Делан Элчангара цхьанна хьадискахь деана дац, цо цхьа хӀума дечу хенахь нийят бага царна арадехкира аьлла. Иза даг чохь хуьлуш ду. И, масалан, ламаз эца суна дагадеанехь, бисмиллахӀ олий, сайн ламаз эца волла со. Даг чохь хилла сан и нийят, всё, цу тӀехь кхачам хилла суна. Со ламазе дӀагӀуттучу, делкъа ламазе дӀагӀуттучу хенахь, бисмиллахӀ олий, Аллаху акбар олий, со дӀагӀутта, сан нийят делкъа ламаз дан дара. Ас иза ала дезаш дац, делкъа диъ ракаӀат фарз ламаз дан Далла дуьхьа дӀагӀуьттина, Аллаху акбар аьлла. Иза багара даккха дезаш дац, Ӏеламнаха хьахдина а дац и хӀума. Иза хьахдина ду, иза бидӀат ду аьлла. Амма иштта, тӀаккха Ибну Раджабса шен жайни чу хьахдина нийята галдала йиш хилар, нийят галдала йиш хилар, и нийята, масалан, ара волучу хенахь цуьнан цӀена нийят хиллехьа, цуьнан цӀена нийят хиллехьа, и раз аьлла, хьуна хьан нийят галделира ара ваьллачул тӀаьхьа. Я ламазе дӀагӀуьттина хьо, Делан дуьхьа дӀагӀуьттина хьо ламазе. Цул тӀаьхьа раз аьлла, цхьа саг чу веа. Цхьа саг чу веа, хьо гуш вуй хаьа хьуна цунна. И раз аьлла, цунна дуьхьал цхьа показухе гӀуьттира хьо, даха дан гӀуьттира хьо ламаз, сужуд даха деа, рукуӀ даха деа. Ӏеламнаха хӀун аьлла цу меттехьа? Хьуна иза хьо Делан дуьхьа дӀагӀуьттинчул тӀаьхьа хьуна раз аьлла, хьан рия хьан тӀеений хьуна, показуха тӀеений хьуна, показуха тӀееначул тӀаьхьа иза дӀа ца йоккхий? И показуха дӀа ца йоккхий? Хьан ламаз духуш ду. Хьан ламаз духуш ду, хьан ламаз чуьра ара волуш ву. Хьан ламаз Делан дуьхьа ца хилла. Амма хьан иза, масалан, и рия показуха хьан тӀееа хьуна раз аьлла. Хьуна даг чу, шайтӀано даг чу кхуьссий хьуна иза, да, цунна показуха я цунна дуьхьал. ТӀаккха ахь раз аьлла, дага а деана, аӀузу биллахӀ аьлла, дӀа юха а тоьхна хьайн Делан дуьхьа ламаз дӀа чекхдеккхи, иза хьан къобал хилла шеко яц, цунна цхьа а зе ца хилла боху Ибн Раджабо. И кхоалгӀа верг мила ву? Иза долошшехьа, Делан дуьхьа ца долош, нехан дуьхьа долийна ахь и ламаз. ХӀинца обычно ламаз деш вац хьо, суннаташ деш вац хьо, раз аьлла, вовшах кхетча, суннат дан гӀуьттира хьо. Иза тхуна дуьхьа дикъа иза дац, хьайн даш доцуш, хьайн чӀогӀа ийман ду моттийта, и суннат диахьа, иза хьан къобал хир дац, АллахӀигара оьгӀазло хир ю хьуна боху Ибн Раджабо, ахь иштта хӀума дахьа. Цундела хӀора хӀума шен нийяте хьаьжжина ду, нийят ша ларво деза, нийятега хьожуш хила веза бусулба сага, иза хала Ӏамал ю иза. Нийята хала Ӏамал ю иза, догга контролировать дан хала ду иза дац, шайтӀано чӀогӀа тӀекӀалдогӀу иза, шен ма хуьлу дац хьуна васвас еш. И цундела и дог ларво деза шен, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.